Hej, tikilluaritsi Miss Dalla Reviewmut. Ullumikkut eqqartussavara Lancômeminngaanneersoq Hypnôse Star Waterproof Mascara. Show-stopping Eyes Ultra Glam Volume Mascara 24 Hour Hold. Taava qalipaataa qernertuuvoq. Taava volume aamma curve, ilingasaarlugit imaattussapput. Taava allaqqanera malillugu Star Eye Look by Lancôme creates show-stopping eyes with our new dual effect brush. The flat side of the brush build intense volume and rounded sides creates spectacular curl. A black diamond shade dresses lashes in a deep and glamorous intensity. Waterproof 24-hour wear. Instrumental test. Susaata kalaallisuunngorlugu ima eqqaasinnaavara. Isinngooq kusanangaarami suna tamaat unitsissinnaallugu. Taava børstip marloqiusaanera marlunnik atuuffeqartarpoq. Saannerusortaa volumeminngooq imaattortarpoq silinninngorlugit qimerissat, taava qummuungasortalik taanna ilingasaasarluni assut. Taava qernertoq Black Diamonds, qernertoq Diamante, qerningaarmat immaqa taama taasimavaat. Kusanartuminngooq sakkortussuseqarpoq taavalu imermut pitarneqarsinnaanani. Puua ima isikkoqarpoq. Naluara qanoq ersitsiginersoq. Ullumikkut pujorami akunnakkami sumut inisseqqassanersunga, taava imannak allaqqariarluni Hypnôse Star Waterproof. Taava puua imannak qillalaartorujussuuvoq. Taava ammarlugu takugaanni aajuna eqqartugaa saannerusoq taavalu silinnerusoq. Marloqiusanik taava børstitaqarpoq. Taava ilingasalaareernikuuakka kisianni taamarsuaq nalinginnaasumik ilingasarnittut ilingasarnikuunngilanga. Taava aallaqqaammut immaqa silinnerusoq unartaa atoqqaassavara. Børsti taama ikisoraaraanngooq iluareqaara. Ajorpallaanngeqaaq, neriuppunga takusinnaassagissi. Illuatungaannaa takusinnaaniassagassiuk peqqaarallassuara. Taava neriullunga ersarillunga. Iluarisorujuuara. Tallitsisorujuuvoq, naak tallisitsisartutut allaqqanngikkaluartoq. Immaqa takutilluarnerusinnaavara. Suli manna saajoqannginnami qaamaneraasi eqqumiilaarpoq, kisianni illuatungaa aamma mascarapallalaassavara, taava tamaat takusinnaaniassagassiuk. Taava massakkut illuttut ima isikkoqarput. Ittuuttuulaarpara imaattunnut isinnut. Kisianni immaqa takusinnaasartut massakkuugallartut nuannarigallarpara, unnugu uteqqikkumaarpunga piiarnialerukkit nuuttaarsimanersoq takusinnaaniassagassiuk, kisianni Uaniittut, isinniittut, mascaramininnguit panereeriarpata peerumaarpakka, taava kisianni unnuup ingerlanerani takuss'. Haajo uteqqippunga, foundationera silinaalaarsimagakku orsupalittorujussuanngorlungalu una foundation misilerarakku. Taanna isigissanngilarsi, qimeriaarannguakka isigissavassi. Misigisimavunga nuunngiviit, aali orsupalittorujussuullunga, taamaallaat maani nuulaartoq takusinnaasara malillugu stregi atugara kisimi. Misilillunga aatsaannguaq imaasiorlunga misilikkaluarpara nuussanersoq mascara, kisianni orsupalinngunnulluunniit tunngatillugu nuunngilaq. Øjenskygget aamma misilerakkakka atalluanaarpakka. Taamaallaat nuuttutua stregiuvoq aajuna erserinninngorpoq uani. Kisianni qimeriakka eqqarsaatigissagaanni imaqernernerugami uku ersarippallaanngillat, filmiliutikka, kisianni takusinnaasakka malillugit qimerissakka assut nuannarivakka. Kisianni soorunami misileraqqissuara allat foundationinnut sukujunnullu. Qanoq innersoq tassani eqqartorumaarpara, immaqa qaammatip missaa utaqqiseriarlugu eqqartoqqikkumaarpara, ullut tamaasa atorniarsarissuara qanoq innersoq paaserusullugu, taamaammat qaammatip missaa qaangiupput uteqqinniarina, una qanoq nalilersussanerlugu paasiniassuara. Massakkut unnuttorujorujussuaq, marlunngorinngikkuni marlunngoriilaarpoq. Mascara 10 tiimit missaa atoreerpara. Taava massakkut piiarnialerpara. Massakkut immiuppara aamma alla qanoq kiinara salittarnerlugu, taamaammat soqutigigukku linkia ataani iliumaarpara saqqummereeriarpat, kingusinnerusukkut una video takusimassagukku. Qujanaq isiginnaaravit, takoqqissuugut, ajunngitsunnguuniarisi. Bye. Bye.